Assalamualaikum dunsanak Aci sadonyo. Kini Aci ka mamasak randang ikan tongkol dan kacang merah. Partamo, dikukua dulu karambia sabanyak tigo buah. Karambia yang tuo yo dunsanak. Siap tu bawang merah, bawang putiah diblender sampai halus. Karambia yang alah dikukua tadi diambiak sekitar duo ganggam, dirandang pakai katumba dan buah palo. Randang sampai warnanyo agak sedikit kecoklatan. Samantaro itu, diblender karambia yang siap dikukua tadi untuak diambiak santannyo. Kemudian diperas. Sampai karambia tadi habis diblender. Lanjuik baliak awak ka karambia nan barandang. Karambia tu dirandang sampai warnanyo kecoklatan. Tapi jan sampai anguih lu dunsanak. Sasudah warna coklat, diblender pakai minyak goreng sacukuiknyo, blender sampai halus. Santan yang alah diperas tadi dimasak sampai kalua minyak karambianyo yo sanak. Bumbu yang dipakai, daun kunik yang diiris, serai, daun jeruk, daun salam, kacang merah yang dirandam jo aia dingin, bawang merah, bawang putiah yang alah diblender tadi, karambia yang alah dirandang tadi siap diblender, sipadeh bagiliang, langkueh bagiliang, bawang merah, bawang putih iris. Partamo ditumis dulu kulik manih, cengkeh, pekak, garda munggu, ditumis sampai kalua aromanyo. Setelah harum, masuakan bawang merah, bawang putih yang diiris tadi, kemudian diaduk sampai warnanya kuning kecoklatan. Jan sampai anguih lu ndak dunsanak. Paik randang wak beko. Setelah itu, masuakan bawang merah, bawang putih yang diblender halus tadi. Diaduk sampai harum. Masuakan langkueh bagiliang. Sipadeh giliang. Taruih diaduk yo dunsanak. Masuakan sarai, daun jeruk, daun salam, daun kunik yang alah diiris, kemudian diaduk. Setelah itu, masuakan lado giliang 4 sendok yo sanak, sesuai dengan selera masing-masing. Siap tu diaduk, jan sampai anguih lu sanak. Setelah rata, santan yang alah dimasak tadi, taruih diaduak bia di bawahnyo indak lakek yo, sanak yo. Ha, lah kalua minyaknyo, awak masuakan tumisan bumbu-bumbu tadi. Lalu diaduak baliak, Dimasak santan tu sampai kental. Masuakan karambia yang alah dirandang di blender tadi, masuakan ka dalam bumbu. Kemudian masuakan bumbu randang sacukuiknyo, lalu diaduk bia di bawahnyo indak lengket yo dunsanak. Masuakan garam sacukuiknyo sasuai salero masing-masing. Sasudah santan awak tadi kental, masuakan kacang merah yang alah dirandam tadi yo dunsanak. Masuakan kacang merah, lalu diaduk baliak, jan sampai gosong di bawahnyo dunsanak. Diaduk taruih sampai randang awak ko kental. Jan sampai lengket di bawahnyo sanak. Ha, baru dimasuakan ikan yang lah dicuci dan ditiriskan tadi. Diaduk lambek-lambek, buliah ikannyo indak pacah yo sanak, indak ancua. Kemudian ikan tu dimasak sampai ikannyo tu alah sabana-bana masak, sambia taruih diaduk. Siap tu ikannyo kalau lah masak, dikaluan baliak dulu dunsanak sadonyo. Buliah ikan awak tu indak hancuanyo. Beko randang sanak masak tapi indak basobok jo ikannyo doh, karano lah cayia. Nah, jadi dikaluan dulu, masuakan asam kandi. Sasudah warnanyo agak mulai hitam atau coklat tuo, awak masuakan baliak ikan yang lah dikaluan tadi sanak. Masuakan ikan tadi baliak yang alah awak kaluan tadi, ikan yang alah masak tu, dimasuakan baliak sanak. Siap tu diaduak, buliah randang awak ko indak lakeknyo di wajannyo tu, aduak taruih. Sampai randang awak tu bawarna agak kehitaman ni sanak. Buliah dicek raso, kalau kurang rasonyo garamnyo, buliah sanak tambah yo. Kalau iko alah pas ko manuruik salero Aci. Masak taruih sanak. Ha, lah masak randang awak sanak ah.